Durmanggala Prayascita. Inggih, suksma. Sarat ato dané mangku nunas tirta. Cék. Titiang nunas majeng ring prajuru banjar. Dadosnya sami sareng mider, nanging sané kanggén ring puncak nika wangsu pada maprani nika belakangan. Titiang nunas ring Baga Parahyangan Malibos. Ratu Aji Yudi, Ratu Aji Mita, mangda ngélingang. Sané cén kaanggén ring puncak nika nénten mapica ten kawasuin wasuan prani, nglepas prani. Élingang, mangda nénten keliru. Majeng Ratu Aji Yudi, Ratu Aji Mita, koordinasi, durus. Koordinasi. Durus catet nika walungan napi sané kanggén ring puncak. Koordinasi dumun. Niki Ratu Aji Yudi ring sisi kangin. Koordinasi dumun mangda satu kata. Dasa mala siwa ganda. Betara Siwi Amarti. Asta pungkur ngaluar gering. Ring manasa muang ring désa. Samia pada lebur. Sidi payah. Cék, titiang nunas majeng ring istri-istri Wanasari Tengah, sané polih amoang mapendét malih jebos ritatkala mider wewalungan. Titiang nunas mangda siaga malih jebos inggihan piranti canang sari taler sané siosan. Malih jebos. Malih jebos ritatkala mider nika wénten pependétan, amongan istri-istri Wanasari Tengah. Titiang nunas siaga malih jebos. Inggihan canang sari taler sané siosan. Ritatkala mapepada, élingang. Ritatkala mapepada, mider punika wewalungan. Ring jaba sisi jagi mapendét malih jebos. Pirengang pawarah-warah. Titiang uningang mangda siaga manten dumun inggihan piranti. Suksma. Cék, titiang nunas ring baga parahyangan lanang, titiang nunas cék dumun, wewalungan sané jagi mider malih jebos. Sampun ya siaga sami. Majeng semeton baga parhyangan lanang, titiang nunas ngecek wewalungan sane jagi mider. Suksema. Titiang nunas ring Ratu Niang utawi ring dane jero mangku istri, duaning dane jero mangku sampun puput ngastawayang minakadi panglukatan banten, nggih. Durus dumun lukat nika bakti upakara druene sane katur rahina sane mangkin. Malih pisan titiang nunas Ratu Niang utawi ring dane jero mangku istri, sumangdane ngamargiang tirta panglukatan banten. Nika sane kaastawayang ring dane jero mangku, nggih. Margiang dumun ring bakti upakara sane katur rahina. Nenten nglintang ring, nenten kajeroan sapunika, pailihan niki ring jaba tengah kemanten. Rauhan ring bakti upakara warga utawi krama sinareng sami nika. Cek satu. Inggih, atur pinih titiang malih ring Ratu Niang, sapunika taler ring dane jero mangku istri, duaning pangelisan, inggih punika pabiakala Durmangala Prasita sampun puput kastawayang, durus mangkin margiang utawi ilenan ring surya dumun, nglantur raris ring ayaban bakti upakara druene, nglantur raris ring caru. Nggih, indik pailen wantah iriki kemanten, ring jaba tengah kemanten. Malih pisan titiang mapiteges, ilén pangelisan utawi ilén yadnya rahina sané mangkin wantah ring jaba tengah kémanten, nggih, nénten kajeroan. Puput pailén ring surya nglantur raris ring bakti upakara ayaban, nglantur raris ring caru. Nah, nika pailén rahina sané mangkin. Risampun puput pangelisan nika kamargiang ring upakara, nglantur raris margiang ring wewalungan sami, nggih. Cek, cek. Mangda sami bersih. Dagang Hyang Siwa tumuwun. Inggih, atur piuniniang majeng ring Ratu Niang taler ring Serati, duaning pangelisan sampun puput mamargi durus mangkin margiang lis surya, nggih. Margiang lis surya nglantur panglukatan Siba Pepek nika kamargiang. Taler titiang nunas risampun mamargi lis surya durus margiang lis sorohan sami. Suda sidi mangarsa. Manganyoda. Atur piuning titiang, majeng ring Ratu Niang, taler ring Serati, duaning sibuh pepek sampun mamargi, taler lis sorohan sampun margi, titiang nunas mangda ngamargiang mangkin padudusan. Titiang nunas ring Pak Sintia, sol-solan padudusan sampun riki. Durung. Pangandap sawah, pangandap merta, sampian sampan. Atur piuning titiang majeng ring panglingsir griya, sapunika taler ring dane jero mangku sinareng sami, duaning pangelisan taler sibuh pepek sampun mamargi, durus pakelingan mangkin wenten caru ayam brumbun. Inggih. Durus. Pangandap sawah, pangandap merta, sampian sampan, mabanten sumping keladi. Sri majanji panabdab sawah, panabdab merta. Titiang nunas tenaga lanang sane nyinumin rahina sane mangkin, titiang nunas tenaga lanang petang diri, makta sol-solan padudusan. Ane sugih madagang padi. Titiang nunas tenaga lanang petang diri, nggih, sane polih nyinuman rahina sane mangkin, mangda rauh niki ring ajeng Balai Pawedan, duaning polih amongan makta sol-solan. Mas Ayu. Yang dedari turun ayu maring Kahyangan Agung. Dong entera. Onen, onen, ngorok reja, ngorok pene, makidung matabuh enak. Ros panyenengne. Nggih, amongin manten dumun nggih. Sol-solan, ayab-ayaban amongin dumun, raris malih jebos aturan ring Ida Ratu Pranda, duaning jagi kapujain nika eteh-eteh padudusan. Dandosan makapit-kapit. Bébék sia payasin bangun sri ané ngena. Warti bagya sutra petang anggén ngaberang malapetaka. Sarin tawa né asibak masanan carang kayu sakti. Anggén ngrauhang merta. Prabot warga ané ngena peran anyar muang bayu. Sri Ganti. Panganap sawah. Inggih. Cek, cek. Cek, satu. Titiang nunas niki ten pireng niki dados semean. Niki titiang nunas ten pireng nika gending terlalu keras nika. Sampiang. Cek, titiang nunas sané matemang. Kecilin jebos niki. Sané ngénter ten pireng dados niki. Nggih, ampura dahat niki meneng dumun jebos nggih. Titiang nunas durus mangkin margiang nika nggih, lis padudusan dumun nggih. Nika pamargi riki kémanten dumun ring Surya nglantur raris ring Banten Ayaban nggih. Sampun lis padudusan nika ajengan dumun. Ping kalih nika ajengane ring luur, ring sor. Wusan ajengan raris sosolan bébék raris toya kekeb nglantur raris beras. Nglantur raris solsolan ayam, nglantur raris toya kumba caratan. Nglantur raris toya palungan, raris bawi ring sor. Nika toya palungan ketisan nika ring sor, nggih. Wau raris mamargi ayab-ayaban pras pagenian walak jaga rasi. Inggih, durus. Ri sampun puput ring upakara sami nglantur raris ring walungan sané jagi pacang mapapada nika margiang étéh-étéh padudusan. Mabanten sumping kaladi. Sri Majanji panabdab sawah, panabdab marta. Sané ancén kayuni déwa. Titiang nunas panglingsir griya matangi sareng kalih ngamargiang pangentasan jiwa taler tirta pembersihan, nggih. Riki rauh riki ring ajeng Ratu Pranda. Mamatan balang mahikut jaran. titiang nunas, dané jero mangku ring Kahyangan Puseh mangda nedunan wasuhan pamuput jagi kamargiang ring lilin rahina sané mangkin, nggih. Ring caru Tu Gus. Wénten caru nika ring sor sampun? Tu Aji siki, nika wénten caru sampun keni? Nika ring Sor Surya wénten caru ayam berumbun. Cek. Atur pining titiang majeng ring Jero Kelian Wanasari Belodan. Titiang nunas koordinasi sareng seksi upakara Pak Yuda Wanasari Tengah, magenah ring jaba tengah. Titiang nunas Jero Kelian Wanasari Belodan mangda ngranjing ka jaba tengah. Koordinasi ring seksi upakara Pak Yuda Wanasari Tengah. Suksema. Om Swastiastu. Nawegang titiang Ratu Dané sinareng sami, krama adat sajebag di wewidangan Désa Wanasari sané sampun wénten ring Kahyangan Puseh. Banget pinunas titiang ngwalinin prawartaka karya, sumangdané gelas-gelas plastik sané anggén nunas wédang utawi téh punika risampun puput nunas, kagenahan raris ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Punika atur pangéling-éling titiang majeng ring Ratu Dané. Sampun macakur, sampun sami nika. Wasuhan pamuput durung? Oh, nggih. Nggih, margiang lanturan dané jero mangku, sira nikain dados. Nggih, sampun. Durus ring Surya nglantur ring bakti upakara ayaban. Nglantur raris ring caru mangku. Nglantur titiang atur keling majeng ring Jero Kelian Banjar Prayukti. Jero Kelian Banjar Prayukti, titiang nunas ngranjing ka jaba tengah. Koordinasi sareng seksi upakara, Pak Yuda Wanasari Tengah. Suksema. Inggih, duaning wasupada pamuput sampun sami mamargi, titiang nunas mangda sayaga mangkin serati jagi pacang ngayaban bakti upakara druéné, mangda sayaga antuk toya anyar taler tabuhan, nggih. Nggih, sampun. Durus mangkin sayaga nika ring ajeng Surya, jagi ngayaban bakti upakara sané wénten ring Surya. Inggih, sampun sayaga. Nggih, durusang mangkin ayaban bakti upakara sané munggah ring surya. Durus panglingsir griya taler dané jero mangku nyarengin ngayaban upakara ring surya. Nggih, durus tubiang ayaban nika. Nggih, mangkin ring sor surya, gelar sanga nika wénten cakur siki. Nggih, mangkin ngayaban banten ageng, inggih punika bebangkit Taman Pula Gembal. Inggih, durus ayaban. Mangkin ngayaban aturan krama sareng sami. Nggih, rauh ring jaba wénten aturan krama, durus ayaban. Mangkin ngayaban caru. Inggih, durus. Inggih, mangkin masegah lan matabuh ring suang-suang segan menawi wénten segan agung. Durus dané jero mangku. Mangkin nglantur jagi pacang ngamargiang panglukatan buta utawi panglukatan caru nggih. Durus dané jero mangku astawayang kémanten duaning sampun Ratu Pranda ngaryanin nika. Durus. Inggih, duaning sampun mamargi panglukatan caru, durus mangkin dané jero mangku magian pangulapan nika nggih. Durus matangi siki mamargi ring surya lan ring caru kémanten nggih. Ring walungan nénten ngulapin nika. Cek. Cek, majeng ring Jero Kelian Wanasari Baléran. Jero Kelian Wanasari Baléran, titiang nunas ngranjing ka jaba tengah koordinasi sareng seksi upakara Pak Yuda Wanasari Tengah. Suksma. Cek. Atur piuning titiang ring Ratu Dané sareng sami duaning acara taler upakara bakti duéné sampun puput katur, mangkin jagi nglanturang minakadi ilén ngaturang sembah bakti. Nah, titiang nunas ring Kak Maha, mangda kondisikan jebos walungan napi kémanten sané sida ngranjing ka jeroan, nggih. Sané ten sida ngranjing ka jeroan dados nika saking jaba sisi. Menawi wénten walungan sané rengas sapunika sampunang bakta ka jeroan, nggih. Taler titiang nunas ring Ratu Ida Dané pamedek sinareng sami mangda ngambil linggih mangkin, nggih. Saking driki dados, saking jaba sisi dados ngaturang sembah bakti, nggih. Betara gaturan turun. Ratu Aji Yudik, tolong kondisikan nika inggihan wewalungan ring dija patutna. Majejer. Yén mrasidayang ring ajeng bakti upakara ayaban nggih, Tu Aji nggih. Sampun. Drika ring ajeng ayaban mapapada nika nggih. Minab sané suku pat ten sida ngranjing durus ring jaba sisi kemawon. Istri-istri, titiang nunas pecalang di-stop. Pecalang di-stop dumun. Santukan niki genah kosekan, istri-istri magingsir dumun jebos. Sané magenah ring samping pangubengan. Riantukan wewalungan jagi niki kapica ayaban. Tolong karyanan margi, sané wewalungan sané jagi ka jeroan, jaba tengah. Istri-istri nang titiang nunas magingsir dumun. Yéning rengas nika ring jaba sisi manten nggih. Ring jaba sisi kémanten. Dados nika dados nggih. Sampunang ranjingan kebo nika. Sampunang, sampunang paksa nggih. Jaba sisi dados. Ring dija ja nyak degeng. Ring dija ja nyak degeng ké. Atur piuning titiang majeng ring Ratu Niang, taler ring dané jero mangku istri lan serati. Duaning jagi pacang ngaturang sembah bakti, titiang nunas mangda lungsuran dumun nika, inggih punika lis surya kémanten lan panglukatan. Nika kémanten lungsuran ring pamidak sinareng sami, duaning pangelisan pabiakala sampun kalungsuran ring walungan. Dadosné mangkin lungsuran lis surya lan panglukatan kémanten, nggih. Durus. Titiang nunas panglingsir angga griya matangi jebos niki sareng sami nggih. Duaning makéh niki pependek rauh ring jaba sisi. Nika ngamargiang panglukatan. Durus sarengin titiang nunas tubiang mangku mangda sepih nika nggih. Panglukatan rerahan sangku malih. Ring jaba sisi sampun sami panglukatan. Sampun. Nggih, sampun ring mangkin becikan linggih. Nggih. Becikan linggih ningan kayun minab sampun sregep piranti sané jagi pacengan muspa. Durus asapin tangan riin kemuka angga piniga pinaka jagi pacang ngaturan sembah bakti. Nglantur raris tunggilan adnyana druéné malarapan antuk sembah puyung ulengan kayun ring linggih Ida Sang Widi Wasa. Inggih durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar, pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya. Durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping tiga, mapiranti antuk kuangen, ngastiti bakti ring Ida Betara Arda Nareswari. Durus munggah. Inggih tedun. Selanturnyane mapiranti antuk kuangen malih. Titiang nunas sane ngwalinin makta walungan nika baktian walungan nggih. Tetujon bakti mangkin ring Sang Hyang Rareangon. Tujonipun wantah ngrastitian saluiring wewangunan sane kaanggen upakara rahina sane mangkin mangda polih panyupatan ring Ida Batara sami tur ritatkala numitis riwekas dumugi prasida numitis dados makhluk sane pinih becik tur mautama. Inggih, durus kawitin. Inggih tedun. Bakti kaping lima malih mapiranti antuk kuangen. Yen ten wenten sekar dados ngastiti bakti ring Ida Batara Betari sane malingga stana niki ring Kahyangan Puseh. Durus, munggah. Inggih tedun. Selanturnyane malih mapiranti antuk kuangen. Taler sekar dados bakti pranamya ring Ida Batara Sama Daya, sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Batara sami. Durus munggah. Inggih tedun, ayaban kong nika sumbangan kidik sekar ring karna utawi ring rambut pinaka cihna wara nugraha ring Ida Batara sami. Kaping untat mangkin munggah sembah puyung malih pisan bakti ring Sang Hyang Acintya. Durus munggah. Inggih, puput ilen pamuspan, titiang nunas ane jero mangku manudunan wasupada. Nglantur raris picayang ring pamedek sinareng sami rauhan ring wewalungan. Taler titiang nunas ring semeton angga griya sinareng sami mangda nyarengin micayang minakadi wasupada. Suksma. Atur piuning titiang, mangda ngwikanin sinareng sami indik pailén mapapada malih jebos, risampun sami polih wasupada rauh ring walungan, nglantur raris nika walungan sami ayabin minakadi bakti upakara pamapapada. Riwus punika wau raris murwa daksina malih jebos ping tiga. Risampun murwa daksina ping tiga. Sampun murwa daksina ping tiga, nanika kepah malih jebos nggih. Sané cén walungan sané mangké utawi sané katampah rahina sané mangkin, sané cén sané mangké ring puncak karya. Nah, ritatkala rika, risampun mepah, nika raris kamargiang pangentas walungan ring walungan sané mangké rahina sané mangkin. Suksma. Duh cening. Ajak makejang. Duh cening. Masal-salan jani. Mangkin jani. Atur piuning titiang majeng ring Ratu Ida Dané para atiti pamadep sinareng sami. Banget pinunas titiang ayah-ayah druéné, piranti-piranti sané kanggén ngaturang sembah bakti wau, mangda kapepolan malih. Raris kagenahang ring tong sampah sané sampun kasayagayang. Suksma. Siwa Guru. Mangkin cening ngemasin pejah. Mageda suéca Mangkin cening masin pejah. Mangkin cening Titiang nunas majeng ring dané jero mangku puseh mangda ngamargiang niki pangentas margi nggih. Nika wénten bakti upakara antuk suci lan peras. Majalan cening pang melah. Enda cening tolah tolih. Nangkil ring Ida Hyang Siwa. Magi keda suéca asu. Nangkil ring Cek, cek. Atur puniki tiang majeng ring semeton istri Banjar Wanasari Tengah sané polih amongan mendet malih jebos, taler gong barongan, nika titiang nunas pependetan duéné, ayah-ayahan duéné, ring jaba sisi kémanten. Selamaning nika malih bos wewalungan jagi mider utawi murwa. Nika meneng ring jaba sisi kémanten. Salamaning pideran ring wewalungan. Sampun kénten inggihan bleganjur, malih bos nabuh bleganjuran nanging meneng ring posisi jaba sisi ring margi ring taring nika manten, nénten mamargi. Malih bos pirengan wénten pawara-wara saking pangénter acara, Ratu Aji Chandra. Suksma. Nangkil ring Hyang Siwa. Inggih sampun sami polih wasupada durus parama santi malih pisan antuk sembah puyung raris matangi alon-alon nggih. Ngejaning cening panus patan. Cek, istri-istri, napi daweg riantukan niki margi jagi mapepada. Titiang nunas manggingsir dumun sareng kursi punika. Titiang nunas mangda wénten ngamongin niki beruk penuntun siki ambil niki ring jeroan. Raris titiang nunas ring Ratu Penanda Istri mangda tendun. Titiang nunas karya niki ngayabin minakadi wangan. Ring arep semeton sané déréng polih wangsupada sampunang matangi nggih. Semeton ring ungkur kantun nglungsur wangsupada. Sampunang magrudugang nggih. Semeton sané wénten ring ungkur, ring belakang déréng polih wangsupada. Titiang nunas panglingsir griya sané ngangganin. Taler dané jero mangku Kahyangan Tiga. Niki kirangan malih ring jaba sisi. Ring jaba sisi déréng jangkep wangsupada kapica ring warga sareng sami. Tu Aji, tiang nunas galah dumun jebos Tu Aji. Alon-alon dumun nggih. Durus. Duaning niki déréng mayaban niki nggih. Titiang nunas sané ring jaba sisi makta walungan, taler ayabin malih jebos nggih. Niki ngayabin banten minakadi banten ayaban mapada ring walungan. Sampun, inggih durus. Ayabin nika sané makta walungan taler ayabin ka walungan. Rauh ring jaba sisi nika. Cek, cek. Nggih, ayabin walungan druéné. Nggih, ayab malih nika. Ayabin malih walungan druéné. Majeng alit-alit sané jagi ngayah tabuh baleganjur, mangda sayagang dumun piranti baleganjuran drué. Sampunang dumun nabuh, tunggu aba-aba dumun. Jalan cening apa? Mawali atur pangéling-éling titiang majeng ring gong barungan. Risampun malih jebos pamargi pailan mapepada, sumangdané nabuh pependetan. Ya. Nggih, Pak. Sampun. Sampun niki. Piranti dumun ambil nggih. Nika mangda kauningin niki. Pailen pepedan minakadi mapepada inggihan punika pasepan dumun raris pangentas margi. Tirta pangentas margi sira makta wau. Mangda dudonan dumun riki nggih. Nika ring ungkur pasepan nika tirta pangentas margi raris canang rebong. Niki bakta canang rebong. Sampunan medal nika raris angon. Dudonan dumun. Tuan Haji Mita pirengan niki jebos. Niki speaker pirengan jebos nggih. Nah, kapertama nika pasepan. Raris pangentas margi. Sampun pangentas margi raris canang rebong. Niki picayang dumun tuniang canang rebong. Nggih, cane niki cane bakta. Nah, raris usan cane nika bakta banten ayaban kidik nggih. Banten ayaban bakta kidik nika teterag bakta. Usan upakara wau raris beruk penuntun. Usan upakara raris angon raris beruk penuntun. Nggih, usan nika canang rebong, upakara ayaban bakta kidik, nggih. Gayah sampunan bakta, banten manten kocap. Nggih, gayah sampunan bakta tuniang. Nah, bakta malih jebos nggih, jantos dumun. Niki banten dumun, banten dumun-dumunan medal. Nika ring ungkur teterag nika banten nggih, banten ayaban. Niki sané nyunggi banten ayaban niki, maju-maju niki, niki banten. Élingan nika napi sané kabakta nggih. Maju dumun nika ring ungkur teterag. Ring ungkur teterag nika. Niki malih wénten ayab-ayaban, jantos dumun. Niki banten dumunan. Sampunan medal nén nika nggih. Beruk penuntun sampunan medal nén. Niki banten dumun. Usan banten nika raris angon. Raris angon kabeh antuk pecut lan kober lan suling. Usan raris angon punika wau beruk penuntun. Nggih, beruk penuntun nika cupak drika ring beruk penuntun. Sira sané payas cupak nika ring beruk penuntun. Usan beruk penuntun wau étéh-étéh niki nggih. Étéh-étéh mapepada inggihan punika dangdang, piranti-piranti sepit busung sami. Sampunan bakta niki, nika manten. Ratu Aji. Ratu Aji. Nggih, panten, panten makéh. Ratu Aji, niki murwa, Ratu Aji. Nggih, maju nak nika, maju guling. Murwa niki, Ratu Aji. Ratu Aji. Ratu Aji. Niki, niki gembal. Nggih, taman. Niki gebogan banget nika. Niki malih siki. Sunggi niki. Pak Sinta. Niki ajeng beruk penuntun niki. Upakara ayaban nika ring ajeng beruk penuntun. Sinta. Tan, dur mangalo nika. Tan. Pak Sinta. Gembal, gembal malih siki. Ah, nika ampun. Nggih. Tiang. Murwa daksina mider ke kanan nggih. Banten dumun maju niki. Cek. Taman gembal maju dumun. Nggih, nika ring ajeng beruk penuntun. Satu. Satu. Ring ajeng raris angon. Raris angon sampun ring jaba, Ratu Aji. Nggih, raris angon sampun, sampun raris piranti, usan piranti sami, wau raris nika walungan sané suku kalih. Ten wénten, ten ageng. Suku kalih, suku nika batis. Napi ja bébék, siap nika sané, nggih, nika sampun. Nggih, angsa sami sané batis kalih nika. Sahananing walungan sané masuku kalih utawi sané mabatis dadua sapunika. Margi dumun di jaba dudonan malih. Nggih, kayang kranjang nika yang prasida. Ratu Aji Mita titiang nunas pang ten pegat barisan nggih. Patutné meneng, meneng dumun jebos duaning ngamedalang suku kalih niki. Sané ngamel walungan nika batis té gamel. Belawa sareng mider nggih. Kanten cingak tiang niki belawa ring dija niki? Sané mapakaian merah-merah nika sareng mider nika ring samping cupak. Beleganjur durus nabuh, pendet durus nabuh, nggih, pendet durus masolah nika ring jaba. Nggih, margi, sané sampun polih amongan, suku kalih margi. Sampun telas suku kalih. Niki penyu, penyu. Penyu niki, ungkur, raris penyu, penyu. Margi penyu. Nah, sampun nika, sampun telas, mangkin suku pat durus. Kirang tenaga. Wénten pengayah malih niki tenaga lanang niki bakta wénten malih walungan. Malih kuda nika? Malih limang diri titiang nunas tenaga lanang rauh niki kajeroan makta walungan. Titiang nunas sané polih amongan ngoncang, durus ngoncang. Iwau sira polih amongan ngoncang nika. Durus ngoncang dumun ring jeroan, tareng kulkul nggih. Kulkul tepak nika durus. Titiang nunas, mangda wénten sané munggah ring balé kulkul, tepak taler ketungan duén Ida Pura Pusa. Tedung kalih bakta nggih. Tedung putih kuning nika bakta kalih manten nika. Ring ungkur. Titiang nunas tenaga lanang Sinoman Abianlalang kalih. Mangda ngranjing mriki ring jaba tengah ngambil tedung putih kuning. Majalan cening apang melah. Aduh, cening tola-tolih ngungsi linggih Ida Hyang Siwa. Mangda Ida sueca asung. Ngicén cening panyupatan. Mangda cening olih kena mautama. Ngetarima palaning karma. Swakarma. Yan cening manuk madiwaka. Yan cening. Suaran kungkula nguntit sampun. Menduak idup. Gatan abu. Tes, tes, tes. Pendek raja. Tes, cek, cek. Tes. Sambil ngiring. Katon abro sami asri. Padang ngiga. Ada ngawe kukuh. Wénten muah. Sanang sari. Wadah janya ajak makejang. Aduh janya masasalan jani. Wirajanya sampun galah. Tangkil ring Siwa Guru. Mangkin janya ngamah, mangkin janya wirajanya. Dengar sibaknya dah gitu. Oh, iya, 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 iya. Dados jatma. Majalan cening abang melah. Aduh, cening tolah-tolih. Ngungsi linggih Ida Hyang Siwa. Mangda Ida sueca asung. Ngicén cening panyupatan. Mangda cening polih kena mautama. Swakarman cening di bumi. Yan cening manumadi. Irika tui kapuput. Igal pendat ban-ban aloh. Masalare natarya. Matua kayo. Manawi yang manyalahi. Raris ngigel ngolah ngunyah. Cik. Rambe-rambe maring pura. Tan pagatan kidung. Aturan rasa katampi. Ada janya ajak makejang. Aduh, janya masasalan janya. Wirajanya sampun galang. Tangkil ring Siwa Guru. Mangkin cening ngemasin pejah. Mogi cening manumadi dados jatma. Majalan cening apang melong. Aduh, cening tolan-toling. Mung sialine Ida Hyang Siwa. Mangda Ida sueca asa. Ngicén cening panyupatan. Sané polih kena mautama. Inggih, duaning sampun mura daksina ping tiga, titiang nunas niki dané jero mangku kajeroan, pasepan kajeroan, raréangon taler kajeroan, nggih. Canang, rebong, cané nika kajeroan. Taler titiang nunas ring Pak Yuda lan Toji Yudik, titiang nunas mangda kepah ambil cakapan druéné, nggih. Cén walungan sané manggé rahina sané mangkin. Nika mangda keni panyupatan utawi pangentas walungan. Nah, riki manten ring jaba sisi malih jebos siratin. Niki piranti ya, nglantur niki malih jebos ring dapur. Nggih. Ratiang titiang nunas sira iwau makta pangentas walungan lan panglukatan nika bakta mriki jebos. Nggih, dados sampun. Inggih, durus pamitan mangkin, nglantur raris ring genah sané jagi pacang katampah nggih. Élingang sané cén nika ambil cakapan druéné sané cén nemané matampah rahina sané mangkin nggih. Mangda becik antuk. Nggih, kulkul dados paletan sampun nggih. Kulkul lan goncang dados paletan sampun. Angsa putih nika siki nggih, angsa putih sampun kénten raris bébék bulu sikep. Nika matampah mangkin, sané unuan sané anggé mangkin. Bébék bulu sikep, angsa putih, bébék bulu sikep, nggih. Sampun kénten raris asu pang bungkem, sané ngamongin asu pang bungkem. Cek. Sampun kénten raris kambing, kambing siki, kambing sané warna kuning, nggih. Bébék cumaning, bawi plén, bawi plén nika bawi sané alitan, nggih, sané niki nggih. Sampun kénten raris bébék bulu sumbian. Kebo, kebo sané kebo nénten kebo biasa, kebo biasa nggih. Sampun kénten raris angsa putih. Banyak, banyak angsa putih. Ampun, nika, nggih, durus mangkin rereh nika. Sampun dados, sampun dados rereh. Sané polih amongan banjar suang-suang nika rereh mangkin genah dué untuk ngolah. Sampun kénten taler raris, titiang nunas, sané ngamongin kebo yos brana. Kambing siki, angsa putih siki, kambing puweran siki, penyu, genahan dumun. Nunas galah demen jebos Ratu Aji Yudik. Majeng ring sané polih amongan pamendak Ratu Pranda wau, titiang nunas mangda ngranjing ka jeroan, nggih. Duaning Ida jagi pacang mawali budal. Taler titiang nunas ring baga transportasi mangda sayaga antuk transportasi utawi mobil sané ngiringang Ratu Pranda ring Griya Tegeh Tunjuk. Suksma. Inggih, durus Toji. Atur keling titiang riantukan niki galah niki tanggung. Mangda becik pamargi malibos jagi ngaturang ayah, jagi nampah nglantur ngolah. Titiang nunas majeng ring semeton lanang dumun, mangda katuran boga samatra dumun. Sané polih amongan. Nglantur setiosan. Nglantur istri-istri duéné taler sané siosan seka gong taler semeton siosan. Riantukan mangda becik pamargi malibos, titiang nunas, katuran boga samatra dumun, mangda malibos pamargi ngaturang ayah becik. Nika uningan titiang. Durus istri sané makta piranti niki, durusang ka perantenan dumun nika. Semeton warga wana, semeton Banjar Abian Lalang sané polih amongan ngiring Ratu Pranda, titiang nunas mangda ka jaba tengah. Semeton lanang Banjar Abian Lalang sané polih amongan ngiring Ratu Pranda, titiang nunas ka jaba tengah. Jagi ngiring Ratu Pranda mawali ring Griya Tunjuk. Suksma. Semeton Rawan lan kru poléng taler durusang jumujuk ka perantenan nunas pica boga samatra. Cek. Majeng ring semeton Banjar Abian Lalang, sané polih amongan ngiring Ratu Pranda, kirangan malih niki. Nggih, taler mangda majeng ring seksi transportasi mangda siaga. Titiang nunas tenaga lanang nggih. Sinoman Abian Lalang tenaga lanang, titiang nunas malih kalih ngranjing ka jeroan. Malih tiga niki, malih tiga nggih. Jagi ngiringang Ratu Pranda ring Griya Tunjuk. Niki upakara malih siki. Upakara malih siki, Bakta. Niki, niki. Oh, sampun. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Cek. Riantukan pilen galah semeng sampun puput, malih jagi kelanturan. Majeng ring Ratu Aji panglingsir griya sinareng sami taler angga, Ratu Biang, Ratu Niang sinareng sami. Titiang nunas mangda ledang matangi jagi nyujur genah perantenan katuran boga samatra. Kelanturan titiang majeng ring dane jero mangku Kahyangan Tiga, Kahyangan taler jero mangku Merajan Ageng, Panti, Paebon sinareng sami lanang istri, titiang nunas mangda nglantur ngiringang Ratu Aji ring griya sareng sami, jagi katuran boga samatra. Malih bos, ri sampun puput kenten katuran boga, titiang nunas majeng ring Ratu Niang, istri-istri, serati, jagi nadaban pilen upakara galah sore malih jebos. Taler inggihan upakara sane kamargiang rahina benjang. Nika titiang nunas malih bos, ri sampun katuran boga samatra. Sampun pisandekan. Nika prasida uningang titiang, mangda digelis prasida nitenin indik pamargi malih jebos kelanturan. Titiang nunas mangda sareng sami ledang matangi lanang istri. Suksema. Cek, semeton lanang sane ngangge capil rare angon iwau. Titiang nunas mangda walian ke jaba tengah riantukan kantun mangge. Durus koordinasi sareng Kak Maha utawi Kak Sri. Suksema. Cek. Malih siki nggih semeton lanang sane nganggen capil rare angon wau. Titiang nunas mangda kawalian ring jaba tengah. Titiang nunas ring krama istri mangda Inggih nawegang titiang, majeng ring krama adat istri sareng sami, durusang sampun jumujuk kaprantenan nunas pica boga samatra. Cek, cek. Om Swastiastu. Inggih Ratu Surya Ditya, suara pamedek sareng sami. Sausan nunas polih pica ring puarantenan mangda alas-alas sane wau anggen nunas mangda genahan ring tong sampah. Sane sampun kacumawisan ring sisi masing-masing. Inggih, suksma.